Evam me dudam ekam gamayam Bhagavata Guru Viharati Kapila Vadu Gamai Mahavane Mahada Bhikkhu Samena Tade Endamate Bhikkhu Tade Sabhiva Arahane Gādāyīgā Lokā Dādūhi Devata Yebhuyena Santipatita Hwanti Bhagavantam Dasanaya Bhikkhu Samyanta Atthako Satunam Sugavata Kayikanam Devatanam Vidadahoti Ayanko Bhagavan Sagitu Viharati Kapila Vajudame Mahavani Mahata Bhikkhu Samena Tade Endamate Bhikkhu Tade Sabhiva Arahante Dhammayīgā Lokā Dādūhi Devata Yebhuyena Santipatita Hwanti Bhagavantam Dasanaya Bhikkhu Samyanta Yannuna Mayanti Yena Bhagavate Nupasakamiyama Upasakamitawa Bhagavato Santike Visikantadam Bhadiyamati Atthako Tādivata Viyatati Nama Balava Purito Samintikava Baham Badariya Badarikava Baham Samintiya Eva Eva Dukavadudu Evudu Antarahita Bhagavato Purato Padurayito Atthako Tādivata Bhagavantam Abhivājatava Ekamantam Atādu Ekamantam Jitako Eka Devata Bhagavato Santike Imamgadam Arati Mahanamayo Bhavanatame Eva Kaya Dhammagadam Agatam Mahimam Dhammadhammayam Jaginayi Aparadika Janganti Atthako Aparadivadam Bhagavato Santike Imamgadam Arati Santara Bhikkhavo Samadantu Shinta Matano Husuka Makantu Paradiva Nitani Gaitava Eidariya